Non ilitum kedobom adet asorkar aphan ke bang thekser thekser atum kipu ke lake democracy pusi pulo, democracy pu kipudam ke lake lapuson asorkar lo, lake rat apot lapen rat pen lapen rat apharman. Lapu le ya, rat pensi sengpo, rat ahormu lo lapen rat apharman. Thihek pen abangke sorkar pu ahormu ke ha aphu pen pu armi achilun, atengri pen ha achilun anta lake rat apharman lo. Ason kaprek aphan kali lake rat apharman lo. Kecheng pen kejut anta lake sorkar ko-an ma thethe bibi anta lake rat apharman lo pusi kipudam lo. Sorkar kangvai ta rat si ingvaiji. Sorkar kapasun ta rat si pasunji. Amat non abangke ilitum halaso ajakong abang chichinedet amat non abangke nanglitum nanglining kehang ateng pen APHLC a-meeting kedunlo lapen kaprek kaprek a-meeting kachesong amei along kedunlo pulo tangte Orunodoi nangpipe, sang nangpipe pu abang nangtherong. Abinong ke rat atum si kether nangji sorkar aphan. Sang nangpipe te vote nangpipe. Tovar nangpipe te vote nangpipe. Orunodoi nangpipe te vote nangpipe pu abinong ke lake rat atum si sorkar aphan kether nangji. Amat non abangke rat pen kether adim abangke sorkar pen nangther thurong. Nanglitum abang la kachesong amei along kedunlo pulo tangte sorkar atum abang si sang nangpipe, Orunodoi nangpipe pu abangke nangther thurong. Anta asorkar aphan ta ilitum si kachopathe. Kalang, kalang. Hala dak lo parli abangke. La joike alam pen chethanlo pulo tangte la hem ilitum adontin ahem osomar pu alam ne neli pudam kali hai, muthe api apo chopangrengvek a-oso abang ha bihek pen kalana palorlo, nangthe nangding, nangthe nangdinglo, ha alam alu nangtheklo pu amat api apo aphan dongthor pu ateng non abang yo. Rat si kachopathevek asorkar si non abangke rat aphan si non abangke dongthor. Ephan nangther thurong. Kalang. Api apo aphan chetherong sorkar abang nangmanthu abangke. Jo lasi non neli kethan kapeklar kangtung abangke rat atum kaphere nangji apor kalilo don marli atum. Ilitum si sorkar aphan kether nangpo. Kopi aporlo Orunodoi longledet, kopi aporlo longle apatta longledet, kopi aporlo school along lang avedet, kopi aporlo school along master ake-ong avedet, kopi aporlo tovar keme longledet, kopi aporlo phone a-network, yo phone kachingkiji aphan mesen, dak an ke phone kachingki ta chereprak ho. Esi klar ke chereprak. Pi aporlo. Lake rat si karju nangji, rat si kether nangji. Lahai hui avarsai nangkepipe apot nelitum ke vote nangpi-ik pu abangke rat si ningje nangji. Lasi ilitum methang ajakong chechini nangji pu APHLC asong pen ha 2016, 16 aningkan pen nangkachesong pini arni an lalo si thanlo. Seta ongdung atum abang laso ajakong abang pini arni an ta kachechini abang.